Mil gracias por estar presente en esta noche, que es tan importante y trascendente para mí, para esta propuesta que ponemos a oídos del público. Como decía ya los que me antecedieron, son 15 canciones de mi autoría en música, pero en letra colaboraron 7 coautores. Y de los 7, hoy no pudieron venir por circunstancias de salud y otros por problemas de distancia. Yo quisiera que pase aquí mis coautores para que le conozcan. Y quiero convocar aquí, está Nelson Quintana, el poeta campesino, que pase al escenario. También al querido amigo, al ingeniero Francisco Franco, que está presente también, para que le conozcan un poquito. Bueno, estos temas fueron creándose de manera a veces espontánea, porque el compañero me pasa una letra y dura 3 minutos para poder devolverlo ya con melodía, ¿verdad? Y en ese sentido, por lo menos, tuvimos esa oportunidad con estos dos grandes personas de referencia en escribir. Nelson Quintana, ya consolidado con un libro publicado, se llama Xocopuesa Pocay, que también forma parte de esa poesía de nuestra canción que hoy vamos a compartir con ustedes. Entonces quisiera que dé Nelson algunas palabras al público. Nelson, adelante. Fuerte aplauso para Nelson, que vino del Canindeyú, de Humberto del Asentamiento que va a compartir con nosotros en esta noche. Adelante, Nelson. Buenas noches, Maiti Ore, Maishapa. Aguete, se me ponaba ahí a Heyawicha Adrián, Petei, Pijarei, Ponete de ella, porque ellos llevan más de Piajú, donde estaban Dure y Jave. Se había ido Ponete de ahí porque ha colaborado algún granito de arena veían de culturales. Se venían por nada porque ya cumplí ya compromiso patriótico, porque la de cultura tengo y solamente de hija ya transmití cosas y por nada a siempre maestro Adrián de Ipolima de poco a pero ya muy un babe siempre o sea cosas y por nada, o sea que cosas y aporte tu chistería en el examen, porque ya transmití cosas y samo y que tú has hecho en un ballet de cultura al maestro Adrián Chawiche y que tú has visto como añete con algo te envía po hay a veces se años de que tú me hayas papá porque hoy se como bebé que tú hayas po acá tú has como mamá a hacer subir cosas y ponerte ella a mí había mucha gente lo vete a una pues a peña compartir se una actividad histórica porque a muerte se coque a cambio de Guaymé y Naguría y para ver a me meto muy bien con la persona Gracias, fuerte el aplauso para Nelson. Gracias, Nelson, gracias por venir a compartirnos. Buenas noches. La pecha más una trato que Adrián, pero bueno. A resalta hacértela y generoso braza pájaro Adrián, porque una vez te llegué. Na iba a pipa obras acá se lleva y tema justamente con abre para es en Duina coa ahí se lleva a pesar de que se ahí ya me te ninda pilla por ahí más para allá coa lleva pues ahí ya se mañana coa le ha pega todo y con subir ahora ya por mí subí me te informar de ella. Entonces muchísimas gracias para Adrián. Entonces da igual yo por ahí también en el tema pero por ahí bueno entonces ya en duda guaraní pero no llena ya sea por la base más ya yo a completar porque o con mi ejerce o sea que para la iba aleja y generoso lleva porque ni no mencionáis la o poco hago la letra hago música entonces ya pues y entonces a lléveme tu y seis tres gracias Adrián. Ahora yo fuerte el aplauso. Bueno, quiero resaltar un material pongo a consideración tiene esa característica de recoger letras de varios compositores, de varios poetas y poetisas, y entonces musicalizar y
reverdecer el repertorio popular. Bueno, una vez más, gracias por su presencia. La primera canción que compartí con ustedes se llama Debe Morarse por ahí, que es letra de Nelson Quintana. Debe Morarse por ahí. Y la segunda canción es Quisiera, cuya letra es del poeta de Alto Paraná, don Antonio Figueroa, que hoy no pudo venir. Y la siguiente letra, nuevamente, Borayjú Añeté, también de Nelson Quintana, el guaraní de expresión tan dulce. Y seguimos con la buena música para compartir con ustedes. Esta vez una guarania, la única guarania que incluimos en este material, también haciendo tributo a este trabajo que se está llevando adelante para que se declare como patrimonio cultural intangible, ¿verdad?, de la humanidad. Entonces, para compartir de la creación de este tipo de música de José Antonio Flores. Bueno, esta canción se llama Chemo Pirimbá, letra de don Bruno Bracho, el poeta de los surcos, un señor que labra la tierra igual que Nelson y escribe. Y entonces me envía su verso y yo musicalizo. Y la música mía, para ustedes entonces esta guarania. Chemo